Jangan lupa like, comment, and subscribe Farhan 95 Channel. Sampai jumpa. Terima kasih.